Кашни чӗрӗ чуна хӳтлӗх кирлӗ. Пурте пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Пурне те тимлӗх уйӑрмалла. Кашни ҫыннӑн чунпа та, шухӑшпа та ырӑ, илемлӗ пулмалла. Аслӑ вӑрман пек пысӑк, юханшыв пек мӑнаҫлӑ салампа Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламлӑ ҫырусем патне куҫар. Ылтӑн мар-ши эс анне, кӗмӗл мар-ши эс анне, ылтӑн пек ай хаклӑ-ҫке, кӗмӗл пек ай сумлӑ-ҫке. Эпир хисеплӗ те юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, хунямана. Елчӗк районӗнчи Акчел ялӗнче пурӑнакан Нина Ильинична Сардаевӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Нина Ильинична 1939 ҫулхи раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ултӑ ачаллӑ ҫемьере мӗн пӗчӗкрен ӗҫ тӗлне пӗлсе, пурнӑҫӑн тути-масине туйса ӳснӗ. Вунӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн колхозра пахчаҫӑ пулса ӗҫленӗ. Кайран фермӑра доярка ӗҫне шанса параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑл ялти халӑх хорне ҫӳрет. Ялтан яла концертсемпе, спектакльсемпе ҫӳренӗ вӑхӑтра сар чечек пек хитре те правур хӗре кӳршӗ ял каччи Петр Афанасьевич куҫ хывать. Кӗҫех вӗсем тӗреклӗ те туслӑ ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Виҫӗ ывӑлпа виҫӗ хӗре ҫуратса ӳстерсе тивӗҫлӗ воспитани параҫҫӗ. Ачисене пурӑшӑлӑхне, юратӑвне парнелесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшаҫҫӗ. Анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайичченех 25 ҫул хушши район больницин инфекци уйрӑмӗнче санитар пулса ӗҫлет. Паянхи кун та ӑна ӗҫтешӗсем манмаҫҫӗ, хисеплесе Нина Ильинична тесе чӗнеҫҫӗ. Шел те, атте ултӑ ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак хурлӑха чӑтса ирттерме аннене 11 мӑнукӗ тата 13 кӗҫӗн мӑнукӗ пулӑшаҫҫӗ. Анне паянхи кун та правурлӑхӗпе хастарлӑхне ҫухатмасть. Вӑл ҫыхнӑ алсиш-нуски кӗлеткене ҫеҫ мар, чӗрене те ӑшӑтать. Вӑл пӗҫернӗ кукли икерчӗн техӗмлӗ шӑрши кил-ҫуртра сарӑлсан чунра лӑпкӑлӑх ҫуралать. Аннеҫӗм, тулли телей сунатпӑр сана. Малашне те тӑван килӗшне упрама, ачусен, мӑнукусен ырлӑхне курма нихӑҫан хавшами сывлӑх сунатпӑр. Есен ан ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑмӑн парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Сана курас килсен, хуп-купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Атте ятне тивӗҫнӗ. Ҫак ята кашни кун ӗҫпе, ырӑ сӑмахпа ҫирӗплетекен чӑн-чӑн арҫынна Луи Николаевич Пузейкина сумлӑ юбилей ячӗпе савса саламлатпӑр. Луи Николаевич Пузейкин хисеплӗ юбилярӑмӑр Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пухтанкасси ялӗнче 1939 ҫулхи раштав уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. 80 ҫулхи ҫавра ҫулне кӗтсе илнӗ ҫыннӑмӑр ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ, кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать, пӗр самант та пушӑ лармасть. Ӗҫе тӗплӗ те яваплӑха туйса пурнӑҫлать, пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитиччен ҫитерет. Аттене хавхалантараканӗ, пурнӑҫра шанчӑк парнелекенӗ пирӗн анне Галина. Вӗсем пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни сахал мар вӑхӑт иртрӗ. Вӗсем пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Коля ывӑлӗпе Оля хӗрне кун ҫути парнеленӗ, мӑшӑрлантарнӑ. Паянхи кун виҫӗ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Луи Николаевич питӗ тарават, уҫӑ кӑмӑллӑ, тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ ҫын. Ӑш пиллӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе кама кӑна пулӑшман-ши тата? Аттепе аннене пурнӑҫран ыррине кӑна илме вӗрентнӗшӗн, ӑслӑ ҫын пулма пехилленӗшӗн, пире яланах тӑван киле савӑнса, юратса кӗтсе илнӗшӗн, кучченеҫсемпе ӑсатса янӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, кукаҫи, асатте, эпир сана чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, пурнӑҫра телей, ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫумра яланах шанчӑклӑ юлташсем пулччӑр. Ырӑ кӑмӑлу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер. Эпир эс пурришӗн чунтан савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр, сана юрататпӑр та хисеплетпӗр. Пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Малашне те пире савӑнтарса нумай-нумай ҫул пурӑн. Эпир сана илемлӗ юрӑпа саламлатпӑр. Ӑшшӑн саламласа юратнӑ мӑшӑру Галина, Николай ывӑлупа Марина кинӳ, Ольга хӗрӗпе Эдуард хӗрӗпӳ, Карина, Матвей, Эрик мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗсем. Пире никам та уйӑраймӗ. Эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ. Эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ. Эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана. Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана. Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эпӗ ӑнларам. Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн. Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн. Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана. Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана. Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халь иксӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халь иксӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Чунри ӑшӑлӑха шеллемесӗр Елчӗк районне, Кивӗ Эйпеҫ ялне васкатпӑр. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ анне, асанне, кукамай Роня Антоновна Никифорова 74-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫак телейлӗ уявпа хисеп туса ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне Роня Антоновна ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Елчӗк районӗнчи Исемпел ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер ачаран ӗҫ енне туртӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра тӑрӑшса ӗҫленӗ, пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ. Ӗҫе тӗплӗ те яваплӑха туйса пурнӑҫланипе, пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитернипе хисепе тивӗҫнӗ. 1966 ҫулта чи лайӑх доярка ятне илнӗ. Ӗҫре ҫитӗнӳсемпе палӑрнипе ҫеҫ мар, ҫемье ӑшне тытса пынипе те аннеҫӗм мухтава тивӗҫ. Аттепе Валерий Михайловичпа сакӑр ачана кун ҫути парнелерӗҫ. Шел, атте ҫамрӑк чухнех пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Анне сакӑр ачине пӗчченех ӳстерсе кашнине тивӗҫлӗ воспитани пама пултарчӗ. Ҫулсем иртрӗҫ, эпир, ачасем, ҫитӗнсе вӗҫен кайӑксем пек тӗрлӗ ҫӗре салантӑмӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пире пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарса, ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентсе ӳстертӗн. Савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Эпир сана чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Хаклӑ аннеҫӗм, ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, нихӑҫан иксӗлми телей, юмахри пек илемлӗ юрату, пур ҫӗрте те ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӗререн юратса хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, 22 мӑнукӗ, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, пур тӑванӗ. Йышӑнса илсен пиртен юрӑ саламӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, аслӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, аслӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑха ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратар аннене чӗре чух, аслӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратар аннене чӗре чух, аслӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар. Сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн кӑмӑлтан юратакан, чӗререн хисеплекен ҫыннӑмӑра, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Лариса Николаевна Пузырниковӑна 50 ҫулхи сумлӑ юбилей ӗҫӗпе ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Кӗркунне пекех пуян чун-чӗреллӗ, хӗл кунӗ пекех ҫирӗп, ҫуркунне пек илемлӗ йӑл кулӑллӑ, ҫу кунӗ пек савӑк та илӗртӳллӗ Лариса Николаевна Элӗк районӗнчи Мӑн Выла ялӗнче Верӑпа Николай Павловсен йышлӑ ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачасене юратнӑран шкул хыҫҫӑнах воспитатель профессине алла илчӗ. 30 ҫула яхӑн ҫак ҫӑмӑл мар, пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшать. Пуринпе те кӑмӑллӑ, ӑшӑлӑхӗпе хӑй патне туртать. Ҫут ҫанталӑкӗ ашшӗ-амӑшӗ ӑна йӑлтах панӑ. Чӗкеҫ чӗлхи сӑпайлӑхпа тӗреклӗх чунӗнче, ӑш-пиллӗ кӑмӑл, иксӗлми ӗҫченлӗх, ачаш йӑл-кулӑ ҫутӑ сӑнӗнче. Лариса Николаевна, сирӗн ҫак ырлӑх-пурлӑхпа ҫемье ӑшшине, ҫывӑх ҫынсен юратӑвне, тӗревне туйса, ыр курса пурӑнмалла пултӑр. Шанчӑклӑ та ырӑ тус-тӑван, юратнӑ ҫынсем ялан юнашар пулччӑр. Пуян та уҫӑ чун-чӗрене вӗсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Ырӑ кӑмӑлу, чун ӑшши, вӑй-хӑват нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Пурнӑҫ ҫулӗпе мал ӗмӗтлӗн утма сывлӑху иксӗлми ҫирӗп пултӑр. Телейӳ ҫумӑн ҫӳретӗр, туйӑмсем ҫутӑ, ӗҫсем ӑнӑҫуллӑ, сана калакан сӑмахсем ӑшӑ пулччӑр. Ҫулсем хушӑннӑҫемӗн телейӗ те ырлӑхӗ ӳссе пытӑр. Телей сунса саламлаканӗсем Владимир мӑшӑрӗ, Алеша ывӑлӗ, Оля хӗрӗ, Толя кӗрӳшӗ, Полина мӑнукӗ, хунямӑшӗ, аппӑшӗсем, шӑллӗ, йӑмӑкӗ вӗсен ҫемйисем, хӑйматлӑх ашшӗпе амӑшӗ, хӑти тӑхлачи, ытти тӑванӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑ савӑнса, миҫе ҫын каланать, юра юрлать, таш ташлать, сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ӑшӑтса, сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр. ян-ян юхтӑр пӗтӗм тӗнче тӑрӑшшипе, паянхи кун асра юлтӑр телекуравҫӑсем тӑрӑшнипе. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫыннӑрсене савӑнтарнӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Акӑ, хаклӑ телекуравҫӑсем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201 10 70. Кӗтетпӗр сире, тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.